Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца шуьга аьтто вара с правой стороны ПБ ю, а с левой стороны ПИ ю. ХӀара группаш вовшах ловзуш ю. Тахана долу студенческий спартакиада ю. ТӀаккха ФСП стадионе. Первый тайм дӀайолалу. Молодец. Мамуев шуьту буьртиг. ПБ-с шуьту, 1-0. Тамерлан! Так, шолгӀа буьртиг шуьту. 2-0 ю. Нормально, молодец. Сия аьтту пас елла дика дера. Шиъ вара цигахь. Мухьаммад, хьалха во шиъ, уьш. ДӀало, вот так. Ой, хьан хӀун деш шу до, пас ло дона, чу а тухуш цхьаьча. И тамашийна ду. Ши игрокко хаза пас яра. Я ша нисса ца туьйху, тӀехула туху. Края лийша. Молодец. Иштта то. 3-0. ЧӀогӀа дика туьйху. Кхо игрок дона. Шен тӀехьа а витина, чу туьйху. Так, 3-0 ю. Ой. Сия край шун. Вот так, иштта. Молодец. Всё, дика туьйху. 4-0. Мухьаммад, тӀе во. Так, 5-0. Это я, Алан. Какой парень? Чего избавляет? Хьо ваьккхина вай. Ой-ой-ой. Иштта чу тола тан. Снимай. Санечка, снимаешь? Да косво! Видео, а это ж. Кстати, я так говорю. Мухаммад промахнулся. Так, 6:0 ю. Первый тайм чекхъяьлча снять еза команда, дац эрна ду. ДӀахьегийта оьшуш дац. А? Ловш ма вац иштта. А. Хьуна гуш ма бу иштта. Царна шайн ницкъ боху цара. Шайн ницкъ боху цара ду. А.